Watch ya now. Yeah. Kaka fat. Let me hold it. Watch ya now. Hold it. Words in here today. Feel dem body deh. Let go from me now. Yeah, deh. Let go from me now. Dem seh yuh feel thick last night. Yeah. Who seh so? One woman. Seh mi thick last night? Yeah, up over your yard. What mi yard? Yeah. So she a watch mi for? She tell mi seh thick. 03,000 a year from Christopher Ellis from the UK. You know Christopher Ellis already. It's Arthur Neville's son. So this is your 3 grand here. Give Father God thanks, first and foremost. And bless up with the vibes. And respect. Yeah. Doctor K. Yeah. Doctor K again now provide four king mackerel for Max. You know, Doctor K always looking out for Max, make sure seh Max always have a proper dish. You know, Max is a man nuh eat ton cornmeal. Dem always seh, "Why wi nuh give him with cornmeal?" Max nuh eat with cornmeal. No, it's a one uptown dog in Trench Town. Yeah. Well, uptown dog eat cornmeal. Yeah. But this Max, yeah, he nuh eat dem sitten deh. Him just eat straight Max, you know? And meat, you know, yeah, you know how him can survive, so. All right, you know, yes, sir. So we have to give thanks to. So 200 block, 2 yard of sand, 2 yard of gravel, 10 bag of cement. 59 flat. 59 flat. 59 flat. All right. Di man tek yuh pickney fi true, yuh know. Waan see him face, him face, mi waan see, yuh know. Come back so I can see your face. Oh, yuh gonna see him face. I want, baby, I want man, yuh know. Yeah, yeah, take me, yuh know. So yeah, the man, my youth, yeah, the man, my youth, and I did. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem heart clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Every day dem Max! Oh. Yeah. Watch a stretch. Yeah, I wonder if I see ever stretch. Ever stretch. No, Max. Max. Ever stretch. Endo. Max is here. Yeah. Max plate is here. Yeah. Have no fear. Yeah. So, you know who is get, who again? It's Doctor K. Doctor K, yeah. Doctor K. So, 14 mackerel for Max. From Doctor K. Max, wiggle him tail. Yuh want to see Max a wiggle him tail. You know what time it is. Yeah. Doctor K. Yeah. Doctor K again now provide 14 mackerel for Max. You know, Doctor K always looking out for Max, make sure seh Max always have a proper dish. You know, Max is a man nuh eat ton cornmeal. Dem always seh, "Why wi nuh give him with cornmeal?" Max nuh eat with cornmeal. No, it's a one uptown dog in Trench Town. Yeah. Well, uptown dog eat cornmeal. Yeah. But this Max, yeah, he nuh eat dem sitten deh. Yeah, him just eat straight Straight and neat. Yuh know how him can survive so. Alright. Inna di ghetto. So we have to give thanks to Doctor K again once more from the USA. Yeah, straight. And, well, as usual, I'm Max spokesperson, and I know by now, Mister Kent, you earned the name, the Right Honorable Mister Doctor Kent. Kent. The Right Honorable Mister Doctor Kent. And on the behalf of Max, I'm gonna talk to you in his language. He said thanks. Arr, arr, arr. Whole heap of thanks. Thanks, man, thanks. Yeah. Dream team, one team, dream team. Yeah. One team. Him seh, when him seh dream team, one team, seh, arr, arr, arr. Yeah, yeah, man. So it's 14 mackerel there for Max. I have a bag. Pay one bag, please. Pay one bag, then. Things not gonna work with them. So Max can get two now. Yeah. And two later. Yeah. Max, put him out over that side there. Yeah, watch out, watch out. I'm woman, man. Max, come on. Wait, man, wait. Max start to have a tune here when him seh, wait, let him leave something. So that caring, man, two more woman. Max baby mother right beside him. But you never know if it's Max baby mama can share with him baby mother. See that? See that? Max sharper than your Fraser. Max sharper than your brother. Look. Look there, Max and him. Max, see the fly. Look, look. Max can sit on one side now and leave him baby mother fi have fun. Look at that. You see that? Max leave him baby mother. Yeah. See that, Max a go leave fi her own. Look at that. Look at that. See that, Fraser? Yo, Max, leave him baby mother, you stay there. Max girl, that. Yeah, let's go there next time anyway. Who we can go and deal with next? The whole of we. Whole of we a want Indian. No, that's all mi want know. Right up mi Indian, right? Indian man. So 200 block, 2 yard a sand, 2 yard a gravel, 10 bag a cement. 59 flat. 59 flat. 59 flat. All right. Watch ya now. Kaka fat. Watch ya now. Worries in here today. Feel dem body deh. Let go fi mi now. Yeah, deh. Oh, man. Let go fi mi now. Dem seh yuh feel thick last night. Yeah. Who seh so? One woman. Seh mi thick last night? Yeah, up over your yard. Over mi yard? Yeah. So she a watch mi for? She tell mi seh thick. Aliyah, yuh know, with Chantel. Aliyah. For me, yuh see mi and Chantel. Somewhere. Yeah. Round yah mi Sarah come from. Oh, yeah. Mi and her nuh deh. Princess tell mi seh she sleep over one night. Mi nuh mek tea people. So yuh mek she do? No, 'cause mi seh we come go back. Ah, yeah. Eh? Yuh come here, go back, yeah. Yeah. Stop blowing. Princess. Eh? Yuh nuh tell mi seh Chantel come round yah? Yeah. When she come back, go back, yeah. Yuh too liar, dat's why I don't come back round here. Mi done. Yuh nah done. Mi nah done? Nah. Yes, soon mi done. A true yuh nuh force mi fi come round yah. Let go mi hand. Let go mi hand now. Let go mi hand. I eat that. Yes, I eat that. Eh? That she seh I eat that, yuh know, true. Quick, man. Psalms a nuh fi him own again. Yeah, yeah, eat that, man. Yeah. Psalms a nuh. Quick, man. Hold on back. Love mi love chat. Big man. Yuh soon know. Yes, princess. Yes, princess. Prince. Eh? All is well. Heartbroken. Just lose baby, a so it go. Many more will come, right? Weh yuh seh? One gone, another one gone. One gone, another one come, weh yuh seh? Well, one gone. Eh? One. Talk now, talk now. One gone and left and one turn. One gone and left already? Yeah. I know. Okay, I know. Sister nuh lie, like, sister nuh lie, people dem a tell. And baby gone now. So yuh nuh have nobody. Mi tek weh myself and mi tek weh Psalm, so nobody nuh have. Yeah, yeah, I'm pickney more. Yuh pickney a want? So, before yuh get yuh pickney, yuh good. Mi gi Psalms to Bana now. Who Bana? Bana. Who name Bana? Baby father talk now. Who name so? Him deh inna yard yah. Mi deh side a yuh. That's why mi tell yuh seh yuh give up too quick. Yeah, yuh start tell mi, yuh start fool up mi head. What's wrong? Yeah. Nah fool up yuh head. Yuh waan tell seh yuh give up too quick. Nobody nah tek my pickney. What yuh mean? Nobody. Nobody. Tell dem a done yuh own already. Di man tek yuh pickney fi true, yuh know. See? Mi waan see him face, him face. Mi waan see, yuh know. When mi seh mek him see yuh face. How yuh a go see him face? Him a want, baby, I want fi man, yuh know. Yeah, mi a tell yuh, yuh know. So yeah, the man, my youth, yeah, the man, my youth, and I hide it. Yuh expect mi fi do? Yuh get different baby mother, so mi nuh get different baby father. Man, I'm come here. No, fi mi, yuh know. So yuh a go do? Yeah, Maka left now. Yeah, him deh now, though. Yeah. So I So what yuh do? Yuh jealous? So mi tek care of him. The man inna yard a talk to yuh, yuh know, the man. No, fi mi, yuh know. Bring the man inna yard. Yeah, come on. Yeah, laugh too. Oh, yuh mean dem nuh must laugh? Come here. Nice. Don't talk to yuh, yuh know. Don't talk to yuh. Just see the youth, yeah. Keen, see the Psalms deh too. Don't talk to yuh, yuh know. Psalms, mi, da Bana be yuh father now? Yeah. Da Bana yuh father now? Tell him. Tell him. Yeah. Yuh hear that? Oh God. Yeah, it's a, yo, no. Baby, a yuh, yuh know. Yo, yuh take man to be that, though. I'm live a Colombo, so yuh know mi, I know. Yuh hype on man, though. Yeah. 'Cause yuh hype on with Chantel, so mi just tek Bana. Oh, no. Yeah, one for man, yeah. Yeah, sing some song. Hype, hype, yuh know. Check up that. And don't call up mi name when yuh deh pon the sound. Yeah. Don't call up mi name 'cause mi know yuh mash up mi relationship. Yeah. Babe, mi nah laugh. Look how babe, mi nah laugh. Nah laugh, yuh know. Then how we a do? Then how we a do? Man, fi mi, yuh know, yuh talk bout no call up yuh name. So mi deh? Mi deh with, mi and yuh dead, hear mi. Wait, what? So look what I mek yuh, what the ring weh yuh gi mi. Who win? The ring weh yuh gi mi. I gi it back. But remember seh yuh get more woman from overseas, yuh know, yuh nuh want to. Until overseas woman, yuh nuh want dem again. Yeah. Hey, yeah, I'm for man, mi. Ah, mek up. Wait, man. Yuh better seh, mi a clip yuh win fi yuh. Come on. Yeah. Ah, yeah, man, come on. Call him. Yeah, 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 man. Yeah, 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 man, come on. And come on, come on, yuh know. Alright. Maybe the man a clip yuh wing, yeah. Yeah, tell yuh. Yeah. Mi know deh, yeah, see, mi live a Colombo town, eh. Yeah, remember the day when yuh have yuh dad. I go down on motor, yuh see mi, and yuh call mi, and yuh know, yuh do money down deh, yuh know, hype, yeah, hype on mi now, hear mi, though. Different relationship. Oh. It's on. Ah, oh, Sam, give me, give me. Give me. Give me. Sam, you must give. Him haffi get two box. Him a go round. Yo, no, look about your man deh. See him deh? Mi have, see him deh? Yeah, man. Mi have thing fi beat yuh, kill all yuh fine. Oh, Sam. Yo. A nuh him dat. A nuh him mi a talk. Da one deh mi a talk. A nuh him. One deh mi a talk. Oh, Bana him name. Bana, mi too old, one away, yuh know. Mi must take care of him. Mi too clip yuh in fi yuh. Alright. Mi, anyway, mi buck yuh, cut him out, right? Mi a buck yuh. Anyway. Stay far from yuh then. Yeah, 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 hold up, man. Pick mi lighter. Are you, are you, are you, are you? Nah. Anytime yuh want, yuh know. A different thing. Bullshit quack and money talk, yeah. Yeah. Bana, lift up yuh youth yah, Bana. Mi nuh want, mi nuh walk inna yuh space, yuh hold mi. Mi a stay far from yuh. Bana, lift up yuh youth. Come out yah, yuh come out yuh yard, yuh know. Dat mi a Him a come out yuh yard now. Yuh yard. Go on with yuh father, Sam. Go on behind yuh father. Hey, no, hey, hey, no, no, no do dat. Go on behind yuh father, Sam. Sam, come back here, too. Yeah. Sam, yeah, yuh far with yuh, Sam. Him a nuh yuh father. Him a nuh yuh father. Him a yuh father, no? Him gone, him gone, yuh know. Gone it, man. Come out yuh yard. Him gone with Psalms. Yo, oh, yeah, baby, how yuh deal with likkle dawg? Remember when I deal with likkle boy? What yuh expect mi fi do? Mi a hate, mi a big man fi yuh, yuh know. Yeah, so that's why I'm See? Yeah, yeah, for man. Yeah, yeah, for man, I know. Hype, yuh know. Anyway, Kino, mi a go with mi man now, yeah? Can't bother. Let go from mi now. Let go. Bana! So as man talk, yuh a let her go. Yuh afraid a di man? Yuh a idiot then. Hold on, one again, bredrin. Wah it a do? Wah it a do? See, man. Whole heap a ting, mi never waan do yuh nothing yah so. Cause inna yuh yard, mi deh, mi a get wrong. Di man a tell yuh seh fi let go a her and yuh a let her go. Yeah, so yuh lick mi, mi a go fi di police. So yuh haffi go pay mi a court. Who court? Who court yuh a talk bout? Mi a bring her go court fi child support and fi abuse. Right. Mi nuh waan yuh come out here, yeah. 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 Dem tell mi hold yuh, yuh know. Yeah, come out. Hold it, come out. Yuh turn knife and cut her head off. Come out here, yeah. Yes, sir. Be a drama inna di yard. Come in, Prince. Come, Prince. Be a problem. Come, Prince. No worry, Prince. Everything is alright. Yes, Princess. Yeah, man, mi give thanks, yuh know. Give thanks. So we give thanks to Eternal Love, yuh know, and someone on the outside looking in, yuh know, seh, so di list was, weh dem give us was 200 block, 2 yard a sand, 2 yard a gravel, and 10 bag a cement. And di money weh we have put down was 42,000. So di bill was more than that, yuh know, and all a dat is from Max, mommy, yuh know, Max and family, Eternal Love, yuh know, and someone on the outside looking in. And yuh know, we gotta ask someone to support up on di next 10 bag a cement, yuh know, so we can help with di list we have so far. So with what we get already, we really give thanks for that. Yeah, man, we're grateful. Yuh know, 'cause it's a far away. It's a big man that. It's a big man. So with di 200 block now, yuh know, yuh can stand up. Yuh can keep good. So with di 200 block now, we can go a long way with that, with di sand and di gravel. So it's just di cement left fi we get, yuh know. And we know somebody will definitely try and bless her with di next 10 bag a cement. Yuh know, so if anyone out there wanna bless her with di next 10 bag a cement, we'll be greatly and thankful for that. And we give thanks. So yuh can thank Max and family, yuh know, Eternal Love, and someone on di outside. Thank you very much, Max and family, and Eternal Love, and someone on the outside looking. Thank you very much. Yeah. I appreciate for what you have done for me. And we also thank Max sister as well, too, is a part of the family. Well, it's a family thing, yuh know, it's a family looking out for your family. Yeah. Yuh know, big up yuhself, Rochelle, as well, too. Yeah. Yuh know, she's someone outside the window looking in. She's with a cup of tea, yuh know, and she had a sample, yuh know. So big up yuhself, Rochelle, as well, because the whole family looking out. Yuh know, we give thanks for the support. And Prince! Prince, no worry yuhself, man. Bring yuh perfume fi yuh, yuh know. I go want that. I saw it pretty, baby. Yeah. Baby, no, fi mi, yuh know. Perfume come now, yeah. No. Yeah, yeah. Bite up yuh body. No, no, come here. Yeah. Yuh have yuh man, yeah, man. Yuh have yuh man, man, no. Mi find a woman now. Yuh find a woman now? Wah yuh mean, 'cause we nuh spray on this. Yeah. Alright, no worry about baby now. Just take yuh perfume so before yuh ask mi again. I feel it. Yeah. Yuh waan smell it, yuh waan try it and smell it, man. Spray it pon yuhself, man. See wah a gwaan. Pon yuh hand. Test it. Test it, same. Yuh blow di boy perfume now? A baby take it, yuh know. Stand up deh so. Stand up deh so. Give mi this. I'm gonna spray it fi mi and mi man. Yo, go on now. She got, she move. I know wah a gwaan with yuh, baby boy, but aye. Alright, so. Oh, Esther have a body spray fi yuh as well too. Esther nah give, Esther a give Sam. So, next time you get it. Yeah. Some man. So, Money, Maka, yeah, I want. Yeah, let me know. Yeah, yeah. I want know. A money, yeah? No, body spray, man. Oh, yeah, I heard. No. Make a man buy one. Alright then, Prince. Spray the girl tonight when she come. Yeah, mi, girl, that smell nice. Yuh seh yuh like di smell? Yeah. Alright then, so big up yuhself, seh yuh get a body spray next, yeah? So we a try and maybe nuh tek it from Esther, yeah? I a try and protect it fi yuh. Mi a go try, yuh know. But if mi nuh protect it, yuh know, yuh haffi go look fi baby fi di body spray. I go want. No worries. Yeah, yuh want man. Look some man. Princess. Alright. Look more, yeah? Yeah, man, and thanks. Yeah, I will give thanks. Prince, how are you, yeah? Big up yuhself. Yeah? No worry, man. One gone, another one come. So yuh got to be a woman a come in here, yeah? Over there, Esther. Yeah, over there. Oh, yeah, fly drone. I'm a fly drone. Nah come. Nah go down. Nah come. Nah trouble yuh. Yes, election. Yuh know, yeah, the Christopher Ellis, yuh know, send 3 grand each for the members dem. Yuh know, boy, yuh wasn't here, and the time a catch up when yuh come, so. This is your $3,000 a year from Christopher Ellis from the UK. Yuh know Christopher Ellis already. With Art and Ellis son. So this is your 3 grand here. Give Father God thanks, first and foremost. And then bless up Christopher Ellis. Enough respect for this. Give thanks and big up all of the extended families. The first one, we get that never It was Country. Alright, Country. Country. Give thanks again, yuh know. 'Cause the other day I never get the opportunity, the chance to give a thanks. Yeah. Give thanks. And the man from 8 and a Half Street. And the man, the extended family from 8 and a Half Street. Yeah. Big up yuhself, see yuh. Yeah. Give thanks. Enough love. Alright. Appreciate it. Come. She know mi. Ah, go on, go on, go on, go on, go on. Weh yuh a run from fah? Eh? Weh yuh a run from? Get used to dem. We nah go nowhere. Right here, sir. Watch out now. Yuh see, life in Jamaica. Yuh hear dat? Kiri Acoustics fully endorsed dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.